5 bosor ni chwrai, 18 bosor ni borok bai twlangwi ringwi twlangwi khaijagwi ang tini ma phaikha GB. Abo buphuru? Thangnai mas ni 18 tarikh o. Hwnkhe aswk din, aswk sal nok tamo khai tongkha sa bono twi? O chwraino, o chwla sakang khe bunai hinwi nai tongkho, tei o chwrai bo ano sakang khe ang bai bujaknai kirijagwi sa rwya. Hwnkhe norok bahai khe sai mankha? O chwrai kosto wngjak sogwi thangnai Sukubar dino khe ano sai khwna rwkha. Mane thangnai Sukubar, mane kwchar hati barsa wngkha ta na? Hati barsa. Hwnkhe mane chwraino norok bahai khe rom mankha abono? Boni pant rogo bo ligi lagai rok mankha ang, ang buma ba sunai ba, hwnkhe tamo hinmani kwsa wngwi sa hwnkhe ang hakhe no tongjago omo twi kutung rok bai sui kwsa pabuda rok phulwi, hwnkhe saka nije rok bonjak rok hamkha hwnkhe aphuru khe swngkha tamo wngkha bo sao je Sukubar dino bokhorok thok phulwi khalaina naiphuru ama dada le ano twlangwi anthok phul khagwi cha rwnani hinwi twlangwi doga sawi pant rok khugwi omo hai khlai hinwi sao. Hwnkhe o chwla khe bo jagani? Chwla hwnkhe Sudil Chandra Parani. Sudil Chandra Parani. Bini mung tamo? Election Debbarma, nogo hwnkhe Santosh Debbarma hwnjago. Debbarma. Hwnkhe bini boyos hwnkhe bwswk wngkha? 18 bosor. 18 bosor. Hwnkhe nini chwraini hwnkhe? Ani chwrai 5 bosor si. Bo class o pori? Taklai nursery o rwmani ang sak hamya wngwi twlang maliya. Bathagwi ma tong rwkha. Hwnkhe yagulo norok o chwraini, nini chwraini khuktwi khwnawi o chwla no le swde swngkha norok? Chwla aphuru onyo jaga o thuwi kam khainani thangjak. Tophano ang bini amano ringwi swngkha, nini chwrai, ani chwraino mai khlai rohorkha hinwi mani no. Bini ama sao, kebono ta sakrodi, takhuk bukhukno phano ta sakrodi. Ani bwsano nogo ringwi swngrana hinwi hwnkha. Hwnkhe bwsalano ang call khaikha, ani baini bwsala logi tongma ba. Call khaimani bo haini sao, ang tabuk nogo phaiya. Buma direct no swnghoka, nwng tamo khlai kwlang hinwi hwnmani, ang kunu khaiya, omo hai kok sana bagwi ano call khai hinwi bo horo hwnkha ang hwnkha. Ani chwraino tamo omo hai khlai kwlang, ang jeske phano nogo phaigwi hwnmani bo khusi phaiya. Ang kiribaliya, police no kiribaliya, borok rok borokni tongmung yakarwi posuni tongmung rok khaina nangkha. Mwtwi haino kaisa video mangpili kaisa phaikha social media o tabuk. Umor soksukya bisi bani chwraino rom phereka 18 bosor umorni khoroksa chwla. Patimung kasai phaikha Jompui bologo khopjak. Saimankha, bisi bani chwraino athor pohol charina hwnwi ri hinwi twlangwi 18 bosorni umorni chwla, bono doga khaiprepwi rom phereka hwnwi video mangpili kai phaimani. Tai chwrai bwsano kiri sokoro khaiwi, buino saka khe bujaknai hinwi kiri sokorwi kiri rwui kebono ta sadi hinwi sikirimani. Tai jephuru o rom pherejaknai chwraini buma buphasong, rom pherenai chwraini buma buphasongno thangwi swngwi phuru a rom pherenai chwlani buma buphasong o kokno hui tonidi, kebono, kebono ta sadi hinwi chwraini buma buphasongno saka. Tai rang se 200 taka se yaphurwi horphu molom pai phuludi hinwi. Amtwi hai patimungrok mangpili kasai phaima nukkhai bokhorok tungphlai phaio, thwi tungphlai phaio. Nijini bwsani dusno amikhi phobtwkhe phobna nainai amo da buma buphasong. Nijini bwsani dusno huinairok tai chwrai umor kasukya chwrai bwsano rom pheremani bwswk jora twi crime kotor. O kiriya lachiya mwtwi hai crime khainairokno sastini slai sasti kotor jail-o dana nangnai, amoni slai kotor totora kotor sorina nangnai. Amtwi khe rwjakya sak o kiriya lachiya, posuni hai samung tangnairok o society o tai swrwngmung manbai glak kha. Hwnkha kai paithago amswk kok sawino ang mani video no ma parinai tai kaisa kok kwcharmung rwnai je nukhungo chwrai bwsa tongo, o nukhungni buma buphasong nokni chwrairokno kisa care khaiwi jai khaiwi naikolwi tongjadi. Tamoni hwnkhe somaj belaino tabuk bodol rwjagwi thangkha, somaj belaino chaliya. Sana thangkhe tabuk kok kubui, borokrok kaham tongmungni slai hamya tongmung se bisik swrwng laisio. Amswk kok kwcharno ang ani video no ma parisinai. Norok ani channel o chajak khe like, subscribe, share khaidi.